Hi guys, welcome back to my sister Nazar YouTube channel. Gumay man kanu na agay man. Gumay kedan ke. Actually daya berahin lagi dengar na gumay. Anya fai agay man. Ampai angni mother-in-law de. Angni bikunja ampai Zoe ne familiar na berahin alasai lagi deng. Ada mense nokorong ni ne bihau zanai bihau kerja. Mungkin benar na. Full ready. Hello brother. Hi. चलते हैं. Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies. I just wanna know the truth. Do or die. Is it me or is it you? No ya Habib pun super sampai ini mendung. Ini nanti mendung mabun dong. Make this dream come true. Darling, you can. Foto kak kena ada hujan. Ontong na. Ano si bro? Malu si bro. King chili, king chili. Tell me lies. I just wanna know the truth. Do or die. Is it me or is it you? Mentirai jeng. Orga deखायनो आङो आइमोनहानि अरा माबायदि जा मोजां खाने मा जान्दो आइयै मा जान्दो ओंखाम जा मोजां खाने जायगाया नै बिबार गायदों मानामुनि दंबावलायोसो ha Chili, chili. Palale berangku. Dipsika Chili bro. chili udah deh itu ayah taigir fitai taigir haनो नागिरदों गुमिया क्या हैंडल से? ha taigirजों ना जानोसै ना जा ओइट न' बाहेरावसो थांबाय हनै गोलैलांबाय एलाय मोननैबो गलांबाय बाहेराव मा थाइगिर फिस्रिदों नै आइ नांगोन आंनाव थाइगिर खनो आं थाइगिर बे सिरि खानाय गेसावसो बियो एले बाहेरावल' गलाङो सि दंखायोना गाहायावनो हा Gua baru kecil geli kena. Yuk idin थांनाङा गोलैगोन Gutu dah dia. थांनाङा दै दंफां गाखोनाङा Tadi. आइ
Dia ulang ni. मा जादों नोङो मा दं बोग्रि थाइगिरजों ना गोथाव जायो नै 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 थाइगिर फिथाइ बाजि इखौ बेनो जायो आंखौ बाजि बे साख'यो थ' फैदो थाइगिरजों ना जाहैनोसै आंहा बेदरजोंसो दा बेदरजोंबो जागोन जोंहा न'आव लांगोन ना आया दायो दाउजों जानोसै ओमफ्राय न'आवहाय नाजों जानोसै आं मा मिथिगौ दाउजों जायो बा दुन्दिया नायलाय दुन्दिया निजि मोजांखा दुनिया मसला ha Ani berada na ko deh. बाजिनि खौ नांगौ नै ना बाजै बाजिनि नेटखौ नांगौ ना आं नेट पेक जायोलै आंनिया Nureng bos fungsi ये बॉयल है लगा ayong amel ya kita mah bisa lapor fungsi Ang yo jai slim ba. Kha. Raja nahi plate bhi durkin na samajhe. Baik, bisa nggak?